Rangjak nangmana mani no mania ang obele shaimanya tofano ang nono ani khabai na hamsako ang nono hamsak mahaike ani laibo kebono phano hamsakyako khnala rangjak obukhale ani si tofano obukhaje klimani abo nang tongo se klei tongo nang haksalo se ang bai tofano se ang nono onek no hamsako shoi manlia ganao nang phakya hingele ang beseken nono hamsaknai amsake hamsago ang nono je kebu alkaborok phano nini mung phano takhutung rangjak ano kasha sumairila desikpano kebeng mumhaitung chini khorok nini hamsak mawo nangano ya kari thangi hanai judi se angkono chairo khaikya hinge rangjak ano kutuge pai dido rangsak hasro thanani kok sawe ani khano dukhuta phunang dinang nono mutumani tongnani bo onek no tongthok kamsi nang baksa hamui ya pedi sewi tongnani bo onek no langma naitok nani bagai thangmani lama si khawana no chobui toni mani khani rangsak suk ma tongoi tongmani se ang je ani mukhango tabok mani mung nugi tongmani nang tongo se nungui tongo rangjak nono manai kpal hamga ani khapang srangya ngai tongmani nono manai srangga ani khapang khawo nung tongoi ani khano salaikya ano nang boduloka ano agina hage tu happy ka ang nono onek no hamsako teno na ang kamana ni muchungya nangano hake mamang nuni hamsak marwei tongi rangjak khani boro khauna tongnai ani rangsak ani khauna tongruknai tinin bagam sungna khaklai no tinebin jadagan hanai jodi khena tinebin jadagan tongka please ka like share comment hana tapokdi teno tabon upujan channel tongka please ka subscribe khanta pokdi hamba chitoro kaham gorong tongdi